Ікі кӱн изері Ағбандағы Булакиннің адынаң спорт ӧргізінде Олимп ойыннарының хола сыйыны турысхан кӱресчібіс Сергей Карамчаковтың хумартхызына чарылған тестігі марығ ирткен. Анда пӱӱл 90-ға чағын кӱресчі араласхан. Олар Хызылчар крайының, Новосибирск, Кемерово областарының, Бурят паза Тыва республикаларынаң кил парғаннар. Пу чылда звание пирілбинче, региональный турнир, всероссийский полза, анда кандидаттар пирілче и паза ам наа критерийлер, ікі всероссийский турнир от поларға кирек, анаң мастер спорта полар. Аннаңар, если пу всероссийский поларҷых, пу пістің зачётха кірерҷіх, что пір турнир от полған, ещё пірее чирде от полза, и мастер спорта толдыр поларға. Таныхтирға кирек, пу марығда иң кӧп кӱресчі Хакасиядаң паза Тывадаң араласхан. Піс ле 40-ха чағын оол кибіске сығарғабыс. Иди постарының кӧдірімнерінде Владимир Боргояков, Виталий Канзычаков паза Михаил Болганов чиңісчілер пол парғаннар. Пис кӱресчі ікінҷі орынға кӧдірілген. Сигіс кӱресчі хола сыйыхха турысхан. Анзы уғаа махтағлығ салтарлар саналча. Турнир мағат ирт парған пістің, уғаа мағат ирт парған. Призовой фонд пістің полған: пастағы орынға 30 муң пирілген, ікінҷі орынға 20 муң, ӱзінҷі орынға 10-ар муң пирілген. Аннаңар палалар прай кӱстеніп харбасханнар, прайзы сіренgenнер пістің, и мағат харбасханнар. Чарковский турнир пістің полар 13-15 декабрьда. Ол полча всероссийский турнир пістің. Анда юниорлар 21 часха кире харбазарлар. Кибістерде хабыстар хатығ парарлар. Мында чиңіс тутханнар спорт узына кандидат алай спорт узы атха турызарлар. Пеер тимненістең пасха, олаңай кӱресчілер ідӧк телекей марығларында араласарға пӧгінчелер. Алғынҷы марығ полған Албанияда, первенство мира до 23 лет. Анда мин утысхам финалда хызыҷахха Америкадаң. Ну, ниме, кӱстіг полбаан, кӧмес читпеен мағаа время. Ол полар январьда, 25, 27 числоларда. Уже положение пар. Андар тимненчем сам. А мына декабрь тузында полар ШВС Молл отбор Ярыгинскайға. Анда тоже парыбыс харбазарға. 25, 27 январьда Хызылчарда пістің паза пір саблығ кӱресчібіс Иван Ярыгиннің адынаң чоннар аразындағы турнир иртер. Ол пістің хазнада наа спорт узын асча паза улуғ марығларға таллағны иртірче. Аннаңар олаңай кӱресчілерібіске алғыс читірчебіс. Хазыхтарың пик, устарың чітіг ползын. Альберт Колумаев, Владислав Пустовойт, Антон Новожилов, хабарларға.